Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la maˇ keunˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la leh nawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hk'a te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ hk'a shiˍ hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ haw daꞈ leh nawˬ ve awˬ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na naˍ heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ chehˇ ve yoˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma htaꞈ htawˇ laˇ dawꞈ laˇ, nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Hkui ma ve liꞈ haꞈ ca k'oˆ a lawn law k'o, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ, Liꞈ hpu henˇ kanˉ henˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ ve liꞈ haꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ cawˇ cawˇ ngaˬ hui henˇ laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo, ka naˉ uiˍ ve 2 te leh ka naˉ uiˍ ve 3 ngaˬ hui gaˬ ve leh nyi nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ceuˇ caoˬ suhˍ maˬ awˬ lawn choˬ kaˬ lo awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu TV nyi awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ ve mui htuiˍ k'ehˉ ve aꞈ kehˉ, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ceuˇ caoˬ suhˍ maˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi leh dawˇ nyi law k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Teˇ ceuˇ caˬ k'o teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ, teˇ ceuˇ caˬ k'o teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve chi htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui g'aw ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, G'uiˬsha te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ ngaˬ hui ca nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi cawˬ la ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw ca k'oˆ law k'o, mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ taw le k'oˆ law k'o, Tuˍraˍkiˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ hk'e ca chehˇ la ve le. Eˇfeˇsuꞈ ceuˇ caoˬ chi, Eˇfeˇsuꞈ venˇ chi awˬ hk'e leh paw sha leh awˬ taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te kuiˬ leh venˇ lonˉ awˬ k'aw ji ve, awˬ k'aw ji ve lonˉ hk'e le hpehꞈ ve pa taw, uiˍ ve pa taw, choˬ hpawˇ hpawˇ k'ai sha laˬ sha ve awˬ ti oˇ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caoˬ chi ve htaꞈ teh g'a ve awˬ hk'oˆ, Pawˇluꞈ chi awˬ kaˍ awˬ nu ceuˇ caoˬ aꞈ kehˉ ceuˇ caoˬ chi ve teˇ maˬ htaꞈ yawˇ chehˇ mawˬ jaˇ le. Shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ ceuˇ caoˬ chi ve htaꞈ yawˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'e leh a yiˉ uiˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw leh Pawˇluꞈ chi oˇ kaˬ lo chehˇ mawˬ jaˇ. Yawˇ peuˬ aˉ leh hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ oˇ kaˬ lo chehˇ awˬ leh meuˇ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ oˇ kaˬ lo hpehˇ peu leh ceuˇ caoˬ chi ve nyi haꞈ shaˉ tcuh ve ceuˇ caoˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Ceuˇ caoˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ, a yiˉ uiˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ve ceuˇ caoˬ hpehꞈ ve pa taw leh, a yiˉ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ liꞈ bvuhꞈ peu piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ na awˬ kaˇ naˉ ehˉ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uiˍ ve awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uiˍ ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve le. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ceuˇ caoˬ awˬ hk'aw nawˬ uiˍ ngaˬ uiˍ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ ve. Nawˬ ngaˬ hui uiˍ a laˇ law k'o, paˍ ha cawˬ ve le, Yeˍsuˆ uiˍ ve maˇ heˆ law k'o. Chi pa taw leh choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ k'aw ji lo te toˇ chehˇ ve le, yiˬ yiˬ laˬ laˬ, k'ai k'ai laˬ laˬ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ, laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chiˇ uiˍ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui te ve kanˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi-oˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ, yaˇ miˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ, liꞈ hkawˇ sheh k'ai ve ngaˬ hui teˇ maˬ k'aˉ leh awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ cawˬ ve chi pa taw nawˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ gu hehˉ a ve k'oˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve, พร้อมที่จะทำตามพระประสงค์ เพราะพระเจ้ามีพระประสงค์ในชีวิตของเราแต่ละคน Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gu hehˉ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ awˬ tehˬ yoˬ laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi, ngaˬ hui mawꞈ k'aw ceh k'oˆ baˬ ve le. K'a baˬ ve maˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha ve a loˍ chi a yeˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ nawˬ keu hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ ve hk'e law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ law ve le. Hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma aˬ htoꞈ ma ve a loˍ cawˬ ve le. A loˍ oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hpfuhˆ mawˬ leh a loˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve te maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ a yeˇ te tuˬ loˍ ve k'o, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve kanˉ htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha na g'a ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha nyi chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo caˇ laˇ ve maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh cawˬ kaˬ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, Yeˍsuˆ shiˍ ve. Lehˬ Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve chi awˬ hk'oˆ ceh shiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui awˬ hk'aw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ ngaˬ hui awˬ to aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ shiˍ chehˇ ve, mawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ le. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ na g'a ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ mawˬ ve, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ shiˍ chehˇ ve, nawˬ hui chi awˬ hk'e leh kanˉ maˇ te maˇ k'oˆ mehˍ laˇ. Liꞈ hpu hk'aw Yeˍsuˆ chiˇ mvuh piˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh yeunˇ hkanˍ jaˇ le. Daꞈ ve kanˉ nawˬ hui cawˇ caˇ te jaˇ. Maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˍ hpfuhˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ laˬ htaˇ, nawˬ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh maˇ heˆ ve law maˇ cawˇ ve law tehꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve le. Nawˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve, nawˬ hui yonˍ ve chi yonˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ maˇ te ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te jaˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeunˇ hkanˍ jaˇ. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ caˇ ve. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e chiˇ mvuh laˇ chehˇ-aw laˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve, nawˬ ngaˬ awˬ pon yeunˇ hkanˍ jaˇ, ngaˬ ve awˬ meh awˬ pon nawˬ yeunˇ hkanˍ jaˇ, ngaˬ ve awˬ meh pa taw leh nawˬ cawˇ caˇ jaˇ k'oˆ laˇ chehˇ-aw laˇ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'aˬ hk'e le, chi hk'e ceh ceh te g'a, chi hk'e ceh k'ai ve, maˇ ca te-o, heh baˬ ve le. Chi hk'e ceh ceh g'a hk'e naˉ naˉ cawˇ caˇ leh te g'a maˇ mawˬ, maˇ ca heˆ-o, maˇ te gaˇ-o hk'e k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nawˬ hui te chehˇ ve cawˇ caˇ jaˇ. Maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw nawˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ chiˇ mvuh piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ leh Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ aˉ k'awꞈ nawˉ, awˬ hawˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ka naˉ ehˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ hk'aˇ k'o, laˇ awˬ hkawˇ chi yaꞈ hk'aˇ k'oˆ laˇ k'o yaꞈ e ve le. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ liꞈ bvuhꞈ ve chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ caˇ jaˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeunˇ hkanˍ jaˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te jaˇ ve le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ cawˬ. Nawˬ hui lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve htaꞈ nawˬ hui leuˇ baˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve htaꞈ nawˬ hui a yawˇ maˇ te hpehˇ baˬ lawˬ. Awˬ ti-o teˇ hk'aˇ nawˬ ce law law mehˍ tehꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha ci ci-oˬ k'oˆ ve le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yuˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve maˇ ha lehˬ leh, yuˇ hkanˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ leh chiˇ mvuh chehˇ ve chi awˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi awˬ yaꞈ nyi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ ve ci-oˬ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ce yaꞈ la ve awˬ htaiꞈ awˬ hk'ehꞈ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ daꞈ leh heuˆ daꞈ tuˬ dawˇ leh maˆ daꞈ htaˇ, guiˇ daꞈ htaˇ, naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ maˇ ponˬ mehˍ le k'ai ve. Naꞈ uˉ g'a te daꞈ k'o nyi ma sha ve, awˬ paˇ g'a chehˇ k'o ha lehˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma heuˆ aˬ htoꞈ ma loˍ k'oˆ laˇ k'o, puiˉ ca piˇ g'a ve hk'e le, ca piˇ ve te piˇ ve mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ha lehˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ ve, a loˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ leh dawˇ cawˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ naꞈ uˉ te daꞈ htaˇ chaw, oˇ htaˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ e leh maˆ daꞈ htaˇ ve dawˇ, nawˬ hui maˇ haꞈ daꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ hui haꞈ daꞈ ve naˉ, ngaˬ hui heuˆ daꞈ leh haꞈ daꞈ ve, oˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ e htaˇ, maˆ daꞈ chehˇ htaˇ, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ ve สภาพ awˬ ti awˬ hk'ehꞈ oˇ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nyi. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ tcuhˉ dawˇ meh le. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ teuˇ teuˇ taˇ taˇ teuˇ teuˇ taˇ taˇ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ chehˇ ve a loˬ mawˬ gaˇ ve a. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve te piˇ gaˇ ve, maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ na piˇ ve, iˉ kaˆ maˇ dawˬ gaˇ htaˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ dawˬ leh iˉ kaˆ nyiˉ taw laˇ hk'e awˬ k'ai ve, dawˇ cawˇ daꞈ dawˇ cawˇ jaˇ htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ mawˬ laˇ-oˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. A lawˇ paˍ iˉ kaˆ meuꞈ a ne nawˬ hk'aˇ nawˬ nyiˉ dawˬ laꞈ sheh aˉ cawˬ le hk'e-oˬ laˬ meh le k'oˆ leh le. Yaꞈ nyi k'o awˬ meuꞈ jaˇ yaˇ-oˬ le. Awˬ g'a caˇ gaˇ caꞈ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ e chaw oˇ k'ai kaꞈ hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ mawꞈ k'aw nawˬ pfuhˇ a ve kaꞈ te to kaꞈ maˇ caˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ te caˇ hk'e-oˬ laˬ ve le. Aˉ hk'aw gaˬ la laˇ k'o, heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o, oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ daꞈ htaˇ chi hk'e maˇ heˆ. Maˇ meuꞈ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui na caˍ ve le. Awˬ caˇ laˇ, awˬ caˇ leh iˉ kaˆ dawˬ laˇ, iˉ kaˆ dawˬ laˇ, nawˬ pa iˉ kaˆ dawˬ ve la awˬ caˇ leh le. Huiˍ jaˇ laˇ, nawˬ meh maˇ huiˍ laˇ. A lo lo, chi ve dawˇ cawˇ laˇ, oˇ ve dawˇ cawˇ laˇ, chi ve heuˆ gaˇ laˇ, oˇ ve heuˆ gaˇ laˇ na ve oˇ htaˇ k'o le. Maˇ daꞈ htaˇ k'o naˉ dawˇ cawˇ daꞈ htaˇ k'o, haꞈ daꞈ htaˇ k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ca taˍ haꞈ daꞈ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o, teˇ hkui teˇ hkui caˇ k'o k'awꞈ deˇ sheˍ ve caˇ hk'e caˇ beuꞈ hk'e ceh ceh le. Chaw te caˍ kaꞈ maˇ taˍ awˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve meh teˇ pawˆ leh le. Heuˆ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ k'o, chaw kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ daꞈ ve htaꞈ maˇ shuˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve htaꞈ pa taw leh nawˬ ha lehˬ ve, nawˬ nyi ma sha ve, nawˬ nyi ma tu ve, haꞈ pehnˇ ve haꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ nawˬ cawˇ caˇ leh te ve k'o, nawˬ te ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha haꞈ ve, nawˬ te ve teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ haꞈ ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ, ngaˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ. Ngaˬ ca te leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ shaiˍ maˇ g'a. Ngaˬ ca te leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ tehˆ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ ca taˍ hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui haꞈ ve awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve k'o, shu deˇ keu laˇ k'a yaꞈ piˇ. Maˇ daꞈ htaˇ guiˇ daꞈ htaˇ k'o, chaw yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ deˇ daꞈ laˇ kaꞈ, naˬ haꞈ naˬ tehˇ k'awꞈ hpehꞈ ve le. A lo, shu teˇ g'aˇ neˉ ngaˬ hk'e maˇ te deˇ laˇ k'o, chi ngaˬ chi hk'e ceh ceh te deˇ laˇ ve le. A lo, ngaˬ haꞈ leh ngaˬ chi hk'e ceh ceh te nyi mawˬ leh hk'e k'awꞈ dawˇ ve k'o, haꞈ daꞈ htaˇ k'o le, dawˇ cawˇ daꞈ htaˇ k'o naˉ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ hpehꞈ la htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ ca taˍ, Hkriꞈ yaˇ ca taˍ hpehꞈ la htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha haꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh te ve, hpeˆ hpeˆ tehˆ tehˆ ve awˬ hk'aw te ve, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw te ve, tuꞈ hkanˍ ve aˬ htoꞈ ma ve a ceuˬ kaꞈ yeunˇ hkanˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ hk'aw lo Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maw chaweh gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Aˬ ma te oˇ ve hpehꞈ ve le, kaꞈ maˍ kaꞈ kaꞈ shu te paˍ maˇ cawˬ leh chiˇ keu laˇ ve pa taw leh, mehˆ cuˉ leh g'a zuhˆ te ve hk'e laˬ ve teˇ pawˆ lehˬ le. Bon yehˬ k'ai ve kaꞈ maˇ k'ai k'o, shu k'oˆ hk'e jaˇ leh teˇ nyi teˇ pawˆ e ceh ca mehˇ ve, teˇ shiˉ e ceh ca mehˇ ve kaꞈ lo, shu k'oˆ hk'e jaˇ leh k'ai a ve bon yehˬ. K'oˆ taˇ g'aꞈ maˇ keu k'o hk'e k'ai k'o, awˬ pawˆ nyi ve awˬ pawˆ mui a chaw mawˬ ve pa taw leh, chi pa taw shu maˇ k'oˆ te ve, 10 baꞈ kaꞈ 10 baꞈ, 20 baꞈ kaꞈ 20 baꞈ, teˇ ca keu a taˇ hpu taˇ guˇ piˇ awˬ hk'aw laꞈ sheh hkaˆ keu a keu maˇ keu e piˇ shu maˇ k'oˆ. Te k'ai te laˬ k'o chi hk'e hpehꞈ la ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo te ve maˇ heˆ k'o teˇ pawˆ lehˬ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh, maˇ te k'o shu k'oˆ leh, shu htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh, shu k'oˆ ve htaꞈ maˇ na gaˇ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ, po htawˇ haw paˍ k'u lonˉ hpehˇ g'aw kaꞈ maˇ g'aˇ la yoˬ le. Laꞈ te la k'oˆ kaꞈ, po htawˇ la k'oˆ kaꞈ, aˉ hk'aw geu lo nawꞈ a ve le hk'e hk'aw tawˆ cheˆ kaꞈ maˇ g'a, muiˬ hk'aw muiˬ a ve tu la maˇ gaˬ-oˬ. Shu te a piˇ ve kanˉ chi hk'e ve ngaˬ hui te jaˇ-oˬ leh hk'e-oˬ laˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve, Nawˬ hui yaꞈ nyi bon kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ leh te ve hk'e le maˇ heˆ-oˬ. Maˇ te maˇ hpehꞈ ve a pa taw, maˇ heˆ kaꞈ te gaˇ leh te ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve. Maˇ heˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ te chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, shu haꞈ pa taw leh te ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ chehˇ ve, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve oˇ ve ce yaꞈ la-oˬ mehˍ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve ce yaꞈ la-oˬ mehˍ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ chiˇ mvuh a piˇ ve chiˇ mvuh jaˇ, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ chi hk'e te ve hk'e te ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi, nyi ma awˬ hk'aw nyi. G'uiˬsha awˬ hk'e leh nyi ma awˬ hk'aw nawˬ ve taˇ heꞈ nyi. Awˬ htaꞈ hpawˇ chi awˬ nyi ma chaw yaˇ awˬ hk'e leh awˬ hk'aw nyi maˇ mawˬ ve pa taw, awˬ htaꞈ hpawˇ chi awˬ dawˇ cawˇ tuˬ te ve le. Shu a nyi sha tuˬ te piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ hk'aw tehˬ tehˬ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Cawˬ k'oˆ le. Aˉ hk'aw ca geuˆ k'o caˇ tuˬ yuˬ caˍ laˇ puiˉ jaˇ ceˇ. Chaw yaˇ le, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, gui aˉ leh k'awꞈ tawˆ e leh yehˬ miˉ hk'aw maˇ poˬ a kaꞈ, aˉ hk'aw chehˇ leh deˇ chehˇ cawˇ k'o hk'e ceh ceh aˉ hk'aw k'o maˇ g'a ca puiˉ ve, ngaˬ aˉ hk'aw k'o hk'e ceh ceh ca ve. Aˉ hk'aw a shu yawˇ hk'aw kaꞈ vuiˬ caˇ maˇ puiˉ leh k'o, k'oˆ gaˇ ve a, neˇ maˇ caˍ laˇ chehˇ ve oˇ ve chaw ha lehˬ leh caˍ laˇ ve mehˆ nyi ma hk'aw k'oˆ ve a, htaˇ maˇ caˍ gaˇ gaˇ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yuˬ caˇ laˇ k'o mehˆ shiˍ hk'aw k'oˆ leh, a miˬ tzuhꞈ teˇ teˇ k'ai ve, mawꞈ k'aw htaꞈ gaˇ ve a ma te hk'e ceh ceh maˇ g'a caˇ jaw leh hk'e k'ai ve. Neˇ maˇ caˍ laˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ caˍ laˇ paˍ ve nyi ma awˬ hk'aw chi cehˇ kaꞈ maˇ caˍ laˇ gaˇ ve, cehˇ kaꞈ maˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Maˇ dawˇ cawˇ ve maˇ ha lehˬ ve. Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ hk'e leh awˬ hk'aw ve aꞈ nyi ve awˬ htaꞈ ve aꞈ maˇ nyi. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ cawˇ caˇ leh te chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ hk'aw hpawˇ G'uiˬsha hk'aw haꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ haꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ce yaꞈ la-oˬ ve htaꞈ G'uiˬsha mawˬ ve pa taw leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aꞈ k'oˆ piˇ chehˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve a shuˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ca taiˍ te htaˇ, po htoˇ hpu taˆ taˆ-oˆ maˇ g'a k'oˆ a mehˍ le. Hpu taˆ miˇ chaw kaꞈ puiˉ a, maˇ dawˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve, shiˆ lawꞈ lawꞈ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ k'o, hpu taˆ keu k'oˆ g'a, chi hk'e hpu taˆ shu taˆ gaˇ taˆ maˇ taˆ shu a cawˬ ve a ma te hk'e ceh ceh ca k'oˆ leh hk'e k'oˆ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le. A lo, chi ve kaꞈ awˬ liˇ tehꞈ leh nyiˇ g'awˇ a laˇ ve, oˇ ve kaꞈ awˬ liˇ tehꞈ leh nyiˇ g'awˇ a laˇ ve hpehꞈ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le ha lehˬ leh haꞈ ve awˬ hk'aw maˇ te-o. Chi teˇ pawˆ awˬ liˇ maˇ tehꞈ laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve. Chi pa taw leh, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nyi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve oˇ ve g'aˇ hteꞈ i-oˬ ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ yoˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ-o ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyiˇ yoˬ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ-o ve. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ leh g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve g'aˇ hteꞈ i k'ai-o ve. Awˬ liˇ maˇ cawˬ k'o maˇ te-o ve. Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ ve. Ngaˬ hui awˬ dawˇ ve chaw, G'uiˬsha chi hk'e G'uiˬsha ve kanˉ oˇ hk'e te chehˇ dawˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui shiˍ ve. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ g'a hkanˍ chehˇ laˇ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ ve ce-oˬ mehˍ. Nawˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ ve awˬ hk'aw yehˬ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ shu k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha lehˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ gaˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ te piˇ gaˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le yoˬ. Nawˬ huiˉ ma haꞈ ve chaw awˬ pon law k'o hk'e le, peuˬ daꞈ ve te maˍ piˇ gaˇ ve le. Teˇ pawˆ htaˇ cawˬ k'oˆ ma shu ve awˬ lawn tuˉ maˇ heˆ le. Ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ ve naˉ, shaˍ ca bawˆ e leh yaˇ nehˬ htaˇ le, teˇ hkui mawˇ jawˇ ve tehꞈ maˇ heˆ mehˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˇ suh g'aꞈ mi la g'aꞈ mi la te chehˇ ve, shaˍ ca bawˆ e leh oˇ heh puiˉ hk'aw gaˬ leh, laˇ awˬ nyiˉ hk'aˇ heh te haˉ awˬ lawn k'o, hk'e te laˇ awˬ nyiˉ oˇ ve teˇ ca chi awˬ hk'e leh yaˇ miˇ kaꞈ teˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ma le, awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ puiˉ puiˉ e te leh hk'e te ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ nehˬ yaˇ haˉ chaw haˉ paˍ ehˉ shehˆ awˇ g'aˇ k'ai leh shaˍ ca bawˆ e te leh oˇ kaꞈ gaˬ e leh, oˇ heh teˇ piˇ g'awˬ hpawˇ tuˉ leh heh g'aˇ hteꞈ k'aw chehˇ la k'oˆ maˇ peuˬ sheˍ. Shaˍ bawˆ e te ve te g'aˇ hpehꞈ-o naˉ, aˉ poꞈ k'o tehꞈ laˇ awˬ nyiˉ ma geh heh k'aw ve chaw hk'eun mehˆ bvuhꞈ htuˇ, teˇ g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a g'a. Teˇ g'aˇ kehˉ k'o teˇ g'aˇ caˬ ve g'awˬ te leh heh g'awˬ zuhˆ k'awˇ ve chaw ngaˬ hui hkui nawˬ peuˬ g'awˬ htawˆ keu laˇ k'o suhˍ feh teˇ g'aˇ laˇ chehˇ sheˍ ve oˇ g'aˇ hteꞈ le yaꞈ ve te yaꞈ ve te ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e le, yaˇ miˇ haˉ pawˆ leh dawˇ leh naˉ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, hkui nawˬ peuˬ suhˍ pehˇ k'ai kaꞈ, shu htawˆ keu laˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ law k'o hk'e leh ngaˬ hui te ve k'oˆ g'aˇ hteꞈ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, mawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui shaˍ kaꞈ shu te piˇ, shu k'ai piˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ maˇ te ve yaꞈ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve oˇ ve yawˇ yaꞈ la-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ htaiꞈ oˇ ve hk'aw ce yaꞈ la-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Nawˬ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ. K'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, nawˬ ve awˬ ti awˬ piˍ awˬ k'awꞈ chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ leh nyi ma k'aw ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ haꞈ leh ha lehˬ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la. Oˇ hk'e maˇ te law k'o, kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kawˆ faiˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ yuˬ ce tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve yoˬ laˇ? Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ te ve yoˬ laˇ? Maˇ heˆ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ aꞈ pa taw leh laˇ? Maˇ heˆ lehˬ shu aꞈ pa taw leh laˇ? Shu aꞈ k'oˆ ve chi, shu nyi a k'o a loˬ, kanˉ te puiˉ jaˇ law k'oˆ la piˇ dawˇ leh, maˇ heˆ law k'o hk'e leh a loˬ, chi teˇ g'aˇ maˇ mehˉ, oˇ teˇ g'aˇ maˇ mehˉ, kanˉ te chehˇ law k'oˆ la piˇ dawˇ leh te ve laˇ? Oˇ hk'e ceh ngaˬ hui te chehˇ law k'o, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ce la ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve law k'o, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ haꞈ daꞈ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui shu aꞈ kaꞈ haꞈ g'a ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ hui maˇ kaꞈ shu aꞈ haꞈ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le? Haꞈ maˇ g'a mehˍ le. A shu awˬ to maˇ heˆ k'o, a shu awˬ to awˬ pon ceh mehˆ k'o haꞈ maˇ g'a mehˍ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e chehˇ kuiˬ awˬ ti lo ce yaꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'e le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha ca taˍ shiˍ leh, G'uiˬsha ca taˍ yonˍ leh, Hkriꞈ yaˇ ca taˍ hpehꞈ la leh, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw hpeˆ tehˆ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, chi teˇ hkui kaꞈ oˇ hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mawˬ laˇ ve pa taw leh, shaˍ te k'o shaˍ gawˬ k'ai leh, awˬ piˍ hk'e piˍ hk'e le k'awꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve chi G'uiˬsha maˇ ha lehˬ. Chi hk'e le ve a nyi ma maˇ pa ve law k'o, kawˆ faiˇ taiˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ leh yuˬ ce tuˬ yoˬ, yuˬ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ a le? Gawˬ k'ai laˇ-oˬ ve, yawˇ k'ai laˇ-oˬ ve teˇ hk'ehꞈ ngaˬ hui chehˇ a laˇ? Maˇ heˆ leh oˇ htaˇ awˬ peˍ peˍ hk'e le ngaˬ hui chehˇ a laˇ? Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ naꞈ la gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ mawꞈ k'aw nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui te chehˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ leh te ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ beuˆ k'awꞈ nawˬ laˇ leh, aˬ miˍ k'awꞈ hteꞈ tuˉ laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ 30 pun 60 pun 100 pun ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ shiˍ ve pa taw, awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. A shu yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve a naˬ a gawˬ htaꞈ g'a behˇ daꞈ chehˇ ve pa taw, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo k'awꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ. Nawˬ ve a loˍ nawˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw te gaˇ ve awˬ ceuˬ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, dawˇ teuꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, hpehꞈ maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngeuˍ keu laˇ leh, nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw gu teh taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi mawˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ dawˇ sha gaˇ sha la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ha lehˬ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ laˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve htawˇ kaꞈ ponˬ g'a ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ, sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.